Nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, akaba anarongoye ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika, ahejeje kwakira ku kirimba Igitega James Swan, uwo nawe akaba ari userukira umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba ari nawe arongoye n'ishami ry'ishirahamwe mpuzamakungu ONU MONUSCO muri ico gihugu. Yaraje rero kwimenyekanisha inyuma yaho ashingiwe ayo mabanga, yashinzwe mu kwezi kwa kane uno mwaka. Yaraje rero gushikiriza aho agejeje ibikorwa, asaba n'intumbero n'impanuro nyenecubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Aho rero twovuga nk'ibijanye cane cane no kugarukana amahoro muri ico gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cane cane mu gice cayo c'ubuseruko bwa Kongo. Aho rero bavuganye n'ibijanye n'ishirwa mu ngiro ry'amasezerano atandukanye amaze gushikwako mu gisata co kurondera no kugarukana amahoro muri ico gice c'ubuseruko bwa Kongo. Yaronse rero impanuro, araronka n'intumbero zishimishije. Yashimye cane ko yaronkejwe uno mubonano. Muri uru rugendo rero arimwo, vyashoboye kumufasha gushikana novuga nk'icegeranyo c'aho agejeje ibikorwa. Murumva rero ko na nyenecubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yashimye aho inguvu ziriko zirashirwaho kugira ngo ako gace k'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gashobore nako kuba mu mahoro, abenegihugu bashobore kubandanya nabo baba mu mahoro, bashobore no gukora ibikorwa bibateza imbere.